Amser i fynd allan i ddarganfod. Whee! Ein byd sy'n troi pob dydd pob awr. I ddarganfod ei hyd, awn ar antur nawr! Hei! O! Ble dwi? Techniquest! Y lle perffaith i ddysgu mwy am bob rhan o'r corff. Dewch! Mae'r peiriant hyn yn dangos curiad fy nghalon. Mae curiad fy nghalon ni yn weddol araf ar hyn o bryd. Ond tybed a fydd e'n cyflymu ar ôl I fi wneud tym bach o marfer corff. Ydy. Mae fe dipyn cyflymach nawr. Pa mor hir allai dal fy hunan I fyny? Barod? Dwi'n defnyddio'r cyhyrau yn fy mreichiau I dal fy hunan lan. Dwi mor gryf! Deuddeg eiliad! Waw! Hei, pwy wyt ti? Na, ddim eisiau sgwrsio heddi. Oce. Dwi'n dyfalu mai sgarbwd wyt ti. Helo, sgarbwd. Esgyrn yw'r rhain. Mae gyda ni gyd esgyrn tu fewn i'n cyrff. Dyma'r asgwrn cefn, penglog yw hwn, a'r coesau, a'r dwylo, a'r breichiau. Heb esgyrn, bydden ni gyd fel jelly. Squiggly nibbly doo. Achos esgyrn sydd yn dal I fyny yn syth. Pan I ni'n meddwl, yn symud, a hyd yn oed pan I ni'n chwerthin. Yr ymenydd sydd yn rheoli hyn I gyd. Hei, ymenydd, dyna ddigon. Beth sy'n rhaid fyna? Gadewch I ni weld, ydw i'n gyflym fel cheetah neu'n ara fel malwen? Mae rhaid I fi dynnu fy nwylo o'r botymau unwaith yn clywed y sŵn. Ymenydd! Cael eich marciau. Barod. Yn gyflym fel cheetah.